Το πρώτο μας θέμα παρουσιάζει την γιορτή των Θεοφανίων από την ελληνική κοινότητα πανμέγιστων ταξιαρχών Μιχαήλ και Γαβριήλ Μάρκεϊτ. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, πραγματοποιήθηκε ο αγιασμός των υδάτων στην παραλιακή πόλη Μάρκεϊτ. Στη Θεία Λειτουργία και στον αγιασμό των υδάτων πρωτοστάτησε ο Αρχιεπίσκοπος Μεγάλης Βρετανίας κ. Γρηγόριος. Τη μεγάλη γιορτή της Ορθοδοξίας τίμησαν με την παρουσία τους ο ιερατικός προϊστάμενος της κοινότητας του Μάρκεϊτ Αρχιμανδρίτης Βυσαρίωνας Κοκλιώτης, ο πρόεδρος της κοινότητας κ. Μιχάλης Παπαδόπουλος, οι τοπικοί άρχοντες της περιοχής, οι αρχιερείς της Αγγλικής Εκκλησίας, Trevor Wilmot Bishop of Dover, η φιλαρμονική της περιοχής και ολόκληρη η τοπική κοινότητα. Ας δούμε πρώτα αποσπάσματα από την Θεία Λειτουργία, όπου πρωτοστάτησε ο Αρχιεπίσκοπος Θειατήρων και Μεγάλης Βρετανίας μαζί με τον Trevor Wilmot Bishop of Dover και τον Βυσαρίωνα. Αρχιεροσύνη σου μνηστή Κύριος ο Θεός. Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου και πάσης Χριστό ημών αδερφότητος των συλλειτουργών ημών Χριστοδούλου, Βυσαρίωνος και Παύλου των πρεσβυτέρων και Φιλοθέου Διακόνου, της ευσεβεστάτης βασιλίσης της χώρας ταύτης Ελισάβετ, σύμπαντος have mercy on us and keep us, O God, by your grace. Lord, have mercy. That the whole day may be perfect, χών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα, και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ομοούσιον το Πατρί που τα πάντα γέρες, τον διημάς τους ανθρώπους και τα γενετέρα σωτηρία, κατερθόντα εκ των ουρανών και σαρκοθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας. I believe in one God, Father Almighty, Maker of heaven and earth, and of all things visible and invisible, and in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten from the Father before all ages, light from light, true God from true God, begotten not made, consubstantial with the Father, through him all things were made. For our sake and for our salvation, he came down from heaven, and was incarnate from the who spoke through the prophets, and in one holy, Catholic and Apostolic Church, I confess one baptism for the forgiveness of sins. I await the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Αμέσως μετά τη Θεία Λειτουργία, όπως συνηθίζεται, σχηματίζεται εκπομπή που διασχίζει τους δρόμους της πόλης και κατευθύνεται προς την κοντινότερη παραλία. Ας δούμε σχετικά πλάνα από τον αγιασμό των υδάτων.
Μετά το τέλος του αγιασμού των υδάτων, ο Αρχιεπίσκοπος Ιατήρων και Μεγάλης Βρετανίας, κ. Γρηγόριος, και ο Τρέβορ Βίρμοντ, Bishop of Dover, και με πολλούς τους ιεράρχες έδωσαν τις θερμότερες ευχές τους στους παρευρισκόμενους. Ας δούμε το σχετικό βίντεο. Πάντως εν υγιαή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, η της Τριάδος εφανερώθη προσκύνηση. Άγιε το φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστερά, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμον φώτισας δόξα σοι. Thus says the Lord, you that thirst, go for water. And as many of you as have no money, make your way and buy, and eat and drink wine and fat without money and price. Why do you spend money on what is not food, and toil for what does not satisfy? Hear me, and eat what is good, and your soul will delight in good things. Give heed with your ears and follow in my ways. Listen to me, and your soul will live among good things. And I will make an eternal covenant with you, the sure mercies of David. See, I have given him as a testimony among the nations, a ruler and commander among the nations. See, the nations who do not know you will call upon you, and peoples who are not acquainted with you will take refuge with you. For the sake of the Lord your God and the Holy One of Israel, because he has glorified you. Seek the Lord, and when you find him, call upon him. For when he comes near you, let the impious abandon his ways, and the lawless man his plans. And return to the Lord, and you will find mercy, and cry out, for he will abundantly forgive your sins. For my plans are not like your plans, nor are my ways like your ways, says the Lord. But as far as heaven is from earth, so far is my way from your ways, and your thoughts from my mind. For as rain or snow comes down from heaven, and does not return until it has saturated the earth, and it brings forth and sprouts and gives seed to the sower and bread for food, so will my word be. Whatever comes out of my mouth will not return to me empty, until everything I wish has been fulfilled. And I will make my ways and my commands prosper. You will go out with gladness and be taught with joy. For the mountains and hills will leap up, welcoming you with joy. And all the trees of the field will clap with their branches. And instead of brambles, cypress will come up, and instead of nettles, myrtle will come up. And there shall be for the Lord a name, and an everlasting sign, and it will not fail.
προφητείας Ισαΐου του ανάγνωστα. Φία πρόσκομεν. Τάδε λέγει Κύριος, αν λύσετε είδωρ με τεφροσύνης εξ των πηγών του